Nk'uko nyene iteka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka, akongera agaserukira imbere y'amategeko ishengero Methodiste ini mu Burundi, yama yifadikanya n'abakristo mu mashengero atandukanye uko umunsi w'Imana utashe, kw'igerekezo rya 16 Gitugutu no mwaka yarifadikanije n'abakristo b'ishengero rya Methodiste ini ryo muri paruwasi Cibitoke mu gisagara ca Bujumbura. Ayo masengesho akaba yari yitabwe kandi n'abakenguzamateka Ndayizeye Anita na Nyagasani Deo batowe mu gisagara ca Bujumbura. Ariko aramutsa abakristo, nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarabakengurukiye ku ntambwe ishimishije iryo shengero riteyeko mu kwugurura amashure mashasha. Yaciye abahimiriza guhaguruka bakijukira ibikorwa vy'iterambere no kwirinda indyane. Yongeye ahamagarira abakristo b'iryo shengero kwitwararika akazoza k'ugwaruka no kwiyumvira iyo turiko turaja. Uno munsi nama nibaza ikibazo: ishengero rya Metodiste, ibintu by'ukuri turi abakangahe? Kuko nicyo kibazo dukwiye kwibaza. Twebwe turi aho uno munsi, ejo tuba twagiye. Urwaruka rukora kuri uno munsi tuzorusigira ishengero ryitwa niki? Uno munsi twebwe tuhari, hazoza n'abandi kiri inyuma yacu, ariko nta myaka myinshi dusigaje. Tugerageza kubisa urwaruka ikibazo: mbega tuzosigira urwaruka ishengero rimeze gute, ryubatse gute, rihagaze gute? Nicyo kibazo mukwiye kwiyumvira. Iyo turiko turakora ibintu, ntitubone twebwe twenyine gusa, mugabo turabe urunganwe ruri inyuma yacu, turabe abari inyuma yacu, hanyuma tubategurire le bien communautaire n'ama biens communautaires. Ukeneye gutunga, genda urondere utunge mu by'iwawe. Ukeneye kwiteza imbere, genda wirukange, ushire ingufu, urondere mu by'iwawe, nta n'umwe azobikuza. Mugabo le bien communautaire ni izo gufasha la communauté twese, ata n'umwe avuyemo. Gerageza babwire umaze imyaka 50 mu ishengero rya Metodiste n'ukuzi uno munsi, bose bangana le même droit. Vous avez le même droit, mufise ama droits amwe. Umaze imyaka 50 n'urya mwana ujya bateruye ari umunyeshengero, mufise le même droit. Icyo turakwiye kugitahura, ko hari abantu bibaza ngo ndabimaze imyaka 30 ngo ni iyiwanje. Si iyiwawe, désolé. N'uzoza hirya y'ejo azoshikiramo kandi mungane le même droit, ashike anezerewe ibinyene mwubatse. N'uzokizwa mu kwezi kuza no mu mwaka uza, akaza ngaha, azoba ari umunyeshengero ashitse kandi azoba afise même droit nka wewe wavyubatse ataraza. Umukuru w'inama nkenguzamateka yaboneyeho n'akaryo ko gushikiriza isengesho ryo gusaba Imana imvura mu gihugu cacu, abarimyi barime bimbure, baronke ivyo bafungura n'ibitunga imiryango. Amasengesho yo kuri uwo munsi w'Imana akaba yaranzwe kandi n'indirimbo zo gutazira Imana.